Reit, cwestiwn 1a rhan 1. Diffiniad i hwn, da chi wedi ddysgu fo. Yr amser yn gymryd i actifedd carbon i haneri yw 6,000 o flynyddoedd. Fedrwch chi gyfeirio wrth gwrs at mae eisiau gair amser, yn rili pwysig wrth gwrs. Mae eisiau gair haneri, chi'n cyfeirio at yr amser yn y cwestiwn, a wedyn, fel da chi'n gwybod, gennych chi ddewis fan hyn, fedrwch chi gyfeirio at yr actifedd, fedrwch chi gyfeirio at y mas, fedrwch chi gyfeirio at nifer yr atomau yn bylydrol, ond yn debyg mae'r un mwyaf diogel chi ddewis ydy actifedd, mae'r un sy'n ni'n argymell i chi ddysgu. Iawn, so jyst brawddeg i ddysgu. Ail rhan, mae'n edrych yn gymleth iawn. A'r atyn nes i roed oedd yr un llawnach, chymod, da ni wedi sôn amdano fo, ydy bod y niwtron yn chwalu i fewn i broton ag electron, gan rhyddhau'r electron o'r niwcleus. Ond, yn amlwg, ddim llawer sydd wedi deud hynna, felly mae'r cynllun marcio yn fwy hael. Rhywbeth i ddweud, rhyw air o cyfeirio at y niwcleus, sylweddoli bod beta yma'n dod o'r niwcleus, a bod yr niwcleus yn rhyddhau electron. Felly bod chi'n cysylltu, bod chi'n sylweddoli, yn dangos bod chi'n gwybod bod mae beta ydy electron wedi dod o'r niwcleus. A dyna cwbl sisio ar gyfer y ddau farc. Felly dyna cwestiwn 1a.